Билигин хас биирдии ыал күннээҕи аһылыгар сымыыта суох сатаммат. Онтон Дьокуускайы уонна чугас оройуоннары сибиэһэй сымыытынан Дьокуускайдааҕы көтөр фабриката хааччыйар. 55 сыл аннараа өттүгэр үлэтин саҕалаабыт Дьокуускайдааҕы көтөр фабриката күн бүгүн бэрт таһаарыылаахтык үлэлии-хамсыы олорор. Ааспыт сылга былаанын толорон, 100 мөлүйүөнтэн тахса сымыыты ылбыттара. Күн ахсын 304 тыһыынча сымыыт атыыга тахсар. Онтон бу кэннигэр дьон турар. Көтөр фабрикатыгар барыта 290 киһи үлэлиир. Кинилэртэн биирдэстэрэ производство сыаҕын салайааччыта Сардаана Скрябина биһиги бүгүҥҥү биэриибит геройа. Сардаана Самсоновна эппиэтинэһигэр 10 сыах киирэр, алта промышленнай, ол эбэтэр сымыттыыр кууруссалар турар сыахтара, үс чоппуускалары иитэр сыах уонна биир нууччалыы эттэххэ родильнай стада. Олох манна сыттыы сымардыын атын олох хараазы кууруссалар сыттара кэллэ дии киһиэхэ. Биһиги буллаҕына бу 16 сыахха кэлэн турабыт. 16 сыах промышленная стада. Манна 69 тыһыынча 120 тыһыынча куурусса олорор. Биэс ярустаах көрөргүт курдук алта батарея. Фабрика бэйэтэ 590 тыһыынча кууруссалаах. Туохтары молодняктары ааҕан туран, холобура алта промышленнай сыахтаахпыт, уонна үс молоднягы иитэр сыахтаахпыт, уонна биир родительскай стадалаахпыт. Ити родительскай стада диэн, ол аата инкубатор диэн да? Инкубатор. Кинилэр бөтүттээх олороллор, сүүрбэккэ тыһыынча куурусса бөтүттэн бөтүттүн олороллор. Кинилэр сымыттара плодотвореннай буолан биһиги кинилэртэн бу тахсыбыт куурусса улааттахтан улааппыт кууруссалар буолаллар буоллаҕа дии. Производство начальника диэн ити билигин бу уон сыах бара турар тугун бартын көрөр булахуччу. Биир биир сыахха хас куурусса олороро, төһөнү сымыыттыыра, күҥҥэ хас аһа аһыыра, уу иһэрэ, сүүрбэ аҕыс үлэһиттээхпин, онтон анан личницалар слесардарда. Уонна хас күннээҕи үлэбит диэн молоднякка ыйааһын, кууруссалары, чоппускалары ыйааһын, Интэриэһинэйдин? Интэриэһинэй аһаа. Мин 2007 сыллаахтан бу тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар билистэҕим киирдэҕим диэбит да дии онно киириэхпиттэн наар эйигин көрөөччүбүн дии. О, почти Хардаананы маннык таһыттан көрөн билбитим уонча сыл буолбут. Ол тухары наар маннык кэрэ, наар үөрэ сылдьар. Бу фабрикаҕа 2005 сыллаахха үлэҕэ киирбитим. 2004 сыллаахха Йыгысхааны бүтэрбитим технолог киэнин. Уонна 2005 сыллаахтан октябрьтан үлэлии сылдьабын. Быйыл билбэ сылым буолар эбитчи. Оннук эбитчи. Наһаа түргэнник ааспытчи. Туохтан аҕалаабытым. Техник лаборант диэн туохтан должностын саҕалаабытым. Техник лаборант диэн биһи туох күннээҕи үлэтэ диэн сыах температуратын көрөөһүн, курсалары ыйааһын, чоппускалары ыйааһын. Көр, бу курсалар холобура чэ астара бу баар дии. Оттон уулара ханан баар онно бэйэлэригэр бар да? Уулара ол ортоку линия. Ол көрөҕүт дии маҕан линия поилкалаах ол онно. Ол онтон уулууллар, ортотугар икки клетка, уонна бу манна аһыыллар. Пометтар онно сымыттара манна төкөнүөн түһэр. Дьокуускайдаах көтөр фабриката бу кэнники сылларга олох модернизация күүскэ барда дии. Уонна барыта автоматизированнай игин дии. Холобура бу түспүт сымыттары дьон илиитинэн хомуйбат дии. Хомуйбат, тыыппат. Мана кнопканы баттыыллар ханна эрэ да? Сых сортировка по времени холбонор. Холобура билигин бу 10 часка холбонор. Бысых, онно 10 часта бысымбыт барыта ол онно ол конвейерынан сых сортировка тиийэр. Көрүҥ эрэ бу ол иһин икки туохтаах диибит да? Бу полностью эриллэр. Бу бу бэйэтэ ылан сүүрэн анараа диэки барар, онно маннык тахсар. Уну бу стоп яйцо диэннээхпит. Маны буоллаҕына холобура сымыыт куурусса бу манан төҥкөйөн сымыыты хайаабатын гына бу хассарда сымыыт бүттүөр турар буолар маннык. Ону птичница кэлэн хассарда өрө көтөҕөр, оччоҕо сымыыппыт барта манна төкүнүйэн түһэн хаалар. Түүнү быһа манна сыппат, кини манна үөһэ турар буолар. Бу сүүрэр дии. Да, бириэмэтинэн. Бурдуктара бу манан барар. Бу бириэмэтинэн холбонно. Эмискэ бай бириэмэти холбонно уонна бу барда. Уон чааска холбонуохтаах, дьэн бу уон чааска барда. Көрүҥ араны билин уон чааска сымыттарбыт эмиэ барыахтаахтар билигин. Дьэрэ. Онната бүппүт боллоох холбонуохтара. Көрүҥ эрэ бу. Узо курсулар үөрэхтээхтэр бу кормление барда даҕаны кинилэр сразу аһаабытынан киирэн бараллар. Пашей олох күүтэн турбуттар эбиппит дии. Бу лимитинэн үөкүүр. Бартын холобур үөкээн кэспэт күннээҕи лимиттэрин алтаҕа түгэтэн түҥэтиллэн күҥҥэ куурусса бу куурусалар күҥҥэ алтата аһыыр лимиттаахтар. Маны тобус толору кутан кээспэт холобура. Оннук эбит. Кини ол онон кутар тугунан лимитинэн кутар холобура. Эн кэлэргэр бу маннык баара да? Хоох, мин кэлэрбэр бу сыахха түөрдүн 9 тыһыынча курус олорор этэ. Түөрт ярустаах. 49 тыһыынча. Уонна барыта туох ручной этэ. Помёппут бары ручной, кормление ручной. Барыта киһилитинэн аһатар тугата. Туох маннык хас, хас метрэ уһуннааҕый бу? 100 метрэ. Курса бар дии. Төһө эһиэхэ уһуннук олороруй? Биһиэхэ курсларбыт оттон технологическай карта оҥоробут сылаахсын ол технологическай картанан хаамыы уһаан иитэ сылдьыбыппыт 104 нэдиэлэтигэр дылы. Ол аата почти 2 сылтан ордукта. А так балтараа сыл. Балтараа сыл тутар. Ол оннугар да бу кинилэр балтараа сыл олох биир да күн көтүппэккэ сымыттыыллар диэн буо дии. Ханнык боруоданый да бу? Бу биһиэхэ Ломан Браун диэн. Ломан Браун немецкэй, а так туохтан Свердловскайтан Свердловскай племенной заводтан кэлэллэр. Куурусса сымыыта кууруссаттан түһэн баран киһи илиитинэн таарыйбакка барыта автоматизированно биһиэхэ тиийэр курдук буоллаҕа дии. Бастакы сымыыты дьиҥинэн покупатель илиитинэн тутар. Оннук эбит Да, биһиэхэ илиитинэн туппата автоматика. Хайнаха дии. Ол оннук буолбутар атты да? Хаҥа дуу. 2015 сыллаахха сортировка киирбитэ. Онтон аҕалаан. Хатан эһэн бу оччолорго ягысхай дэнэр этэ дии. Дьокуускайда тыа хаһаайыстыбатын академията. Ону бүтэрэн бараҥҥын бу көтөр фабрикатыгар хайдах кэлэн хаалбыттаны? Мин фабрика, фабрика диэн району уопсай студенныыр эрдэхпиттэн билэбин. Манна эдьиийим олорор этэ, бу райоҥҥа. Онно студенныыр дьоммун манна эдьиийбэр олорор этим. Ол иһин фабрика диэн манна баарын билэр буллах. Студенныыр дьарбыттан билэбин. Онтон 2004 сыллаахха Егисханы бүтэрэн баран оҕолонобун, ыал буолабын, оҕолонобун. Онно 2005 сыллаахха үлэ көрдөөн киирэн барабын. Уну саамай чугастыы билэр, билэр, билэр буоламмын да, бу фабрикаҕа разы кэлбитим. Кэлэммин резюме хаалларбытым. Онно главный технологынан Лена Игоревна Рычкова олорор этэ. Онно сразу резюмебин көрөн баран ылабын диэбитэ техник лаборанна. Онтон үлэлээн саҕалаабытым. Хүрбэ сылааһын эрэр дии. Да, хүрбэ сыл буолла. Аны мин Хардаанаттан ыйытабын ээ. Хардана бу биир тэрилтэҕэ маннык уһуннук хайдах киһи үлэлиирий диэммин да. Аны тахсыабыт күнү. Ото фабрикаҕа үлэлиир интэриэһинэй. Үлэлээн көр диэбитим. Аха миигин эппитэ. Бэйэм фабрика кэлин. Үлэлии кэл. Үлэлии кэл. Оччоҕону билиэҕин диэбитэ. Биһи үлэбит оннук курдук интэриэһинэй диэн. Барыан уоҕа диэбитим дии. Аха, барыан уоҕа диэбитэ. Дьоннор ис сүрэхтэриттэн сөбүлээтэхтэринэ, бу тэрилтэҕэ үлэлии хаалаллар. Да, оннук. Уонна бу иһигитэр бу көтөр фабрикатын өссө биир уратыта диэн били маннык историятын иин көрдөххүнэ династиялар элбэхтэр дии. Олох семья семьянын үлэлиир холобура. Семья семьянын үлэлиир. Даже бу мин бэйэм туохпар бу үлэлиир биригээдэбэр да оннук семьялар бааллар холобура. Икки семья бар. Бу холобура Хардана 2005 сыллаахтан кэлэн баран бу 25 сыл иһигэр уларыйыы бөҕөтө барбыт дии сайдыы. Мин кэлэрбэр гуп этэ. Хамнас хамнас быычыкаайыката хамнас дьиҥинэн үлэҕэ киирэрбэр хамнаска наадыйбат. Киһи дьиҥинэн семья буоллаҕым дии хамнаскын биир наадыйахтаах этим буолла гынан баран мин хамнаска тоҕор наһаа тыынчык кимэһэ хамнастаах этибит. Ой, наһаа үрдэ. Онно били үлэлии олорор дьоннор этэллэр этэ. Тоҕо эп-эдэр эдэр киһи буолан баран бу эстэн эрэр, хайан эрэр, хамнас ылбат тэрилтэҕэ киирэн эрэҕитий диэн. Онон наставниктарбыт үчүгэй буолан дуу, чокору интэриэһиргээн оннук хаалан хаалбыппыт. 2005 сыллаахха Сардаананы үлэҕэ ылан, иитэн-такайан таһаарбыт киһинэн Дьокуускайдааҕы көтөр фабрикатын кылаабынай зоотехнига-технолога, Хотугу сулус орден кавалера, Россия тыатын хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Степан Аржаков аатынан государственнай бириэмийэ лауреата Елена Игоревна Рычкова буолар. А Сардана Самсоновна, она показала себя, ну, сразу с первых дней очень человеком заинтересованным, потому что первые шаги на производстве у нас, они начинаются снизу. Это взвешивание птицы, контроль за микроклиматом. Вот это вот такая работа нудная, ежедневная, которая потом дает результат, когда ты птице обеспечиваешь соответствующие условия содержания и кормления, то потом получаешь результат. Вот, и у нее это все очень хорошо получалось. И самое такое у нее свойство человека, она видит людей, она может правильно поставить, расставить по рабочим местам. Вот потом такое внимание, ну я бы не сказала к личной жизни, но она про своих подчиненных знает все. И поэтому, в общем, все ее задания, они выполняются. Умеет найти подход к человеку. И люди ей отвечают взаимностью. И сейчас она у нас работает с молодежью, конкретно с молодежью, в сельхозтехникумом с нашим, в программе «Профессионалитет». Күн-дьыл ааһан олохпут илин хотоҕоһунуу устар. Сардаана билигин аны бэйэтэ наставник быһыытынан эдэрдэри кытта үлэлиир. Ну, я пришла работать на птицефабрику в 23 году. Сначала работала просто сортировщицей в цехе. И на тот момент Сардана Самсоновна стала моим наставником. Чуть позже уже меня назначили руководителем цеха сортировки. И с того момента с Сарданой Самсоновной мы напрямую стали общаться. Ее советы и поддержка всегда помогали мне. А как интересно, да, здесь работать? Да, очень. Я еще никогда не видела таких больших масштабов производства. А вы закончили? Да, сельскохозяйственный техникум. Специальность зоотехния, да. По направлению сюда попали, да, или как? Нет, я пришла сюда после практики, меня пригласила Рычкова Елена Игоревна. И я пришла сюда после написания диплома сразу. Я горжусь, что имею возможность работать под чутким, но справедливым руководством Сарданы Самсоновны. Она не ругает вас? Рабочие моменты, соответственно, бывают. Но ругает по делу. Кинер астарын, тухтарын барытын көрөбүн диэн. Ол аты эн манна зоотехник, технолог, ити хаста идени олох түмэн олорор курдук бу. Аха, тым бэм үөрам технолог, технолог молока и мяса диэн практикабын саха аска сахаска барбытым, дипломный бин мен нуһурбутум. Онтон бу манна кэлэн миэхэ егисха курса птицеводство диэн олох аҕыйах чаас баар этэ. Манна үлэлии кэлэрбэр вообще курса диэн тугун билбэт киһи кэллэҕим. Дии хайдах аһыырын, хайдах рационнаан тугу гынарын биһин аккара бардахпытчы холобура. Онно манна кэлэммит били командировкаларга повышение квалификации хитсаммыт, оттон эби знание бөҕөтө, эби үөрэх бөҕөтө ыллыбыт холобура. Хата наоборот билбет эйкэҕэр киирэн ол иһин интириһинэй буолуо да? Онно уруккаттан ити эдэр үлэһиттэри поддержкалыыр үөрэххэ ыытар им болоннор киһи маннык биир сиргэ олорон хаалбат барын атыны билэҕин. Онтон хаҕаны бэлэм манна кэлэҥҥин вникайдыгын Америка бар сылдьыбытым. Кытыынча уон аҕыс сыллаахха Хайлайн порудалаах ардахпытына Прокопий Романович директордаан ардоҕуна онно командировка баран кэлбит. Хэн хаши Олох атын атыннык көрөн истэн онно холобура биһи ол саҕана маннык лампабыт люминесцентный лампа тэһэ. Онно боллаҕана уже кинилэр сайдыылаах тохторуллаа та курса кыһыл спектры көрөр диэн тугу маннык билэн кэллэҕим дии. Онно манна кэлэммин опыт оҥороммун хорох сыттарылар лампалары краскалаабытым. Э, кыһылына. Аха, кыһыл спектр курса көрөр диэн холобура. Онтон онтукабыт үчүгэйдик опыт көрдөрөн лампаларбытын батанны краскалаабыт. Онтон билигин холобура бу саҥа сыахтарбыт барыта промышленный сыахтар барыта маннык бу кыһыл спектрдаах көрөҕөт ол лампалара орто кутуктары кыһылынан умайаллар. Курса кыһыл спектр көрөр диэн. Онтон бу саха иһигэр холобура саас сайыҥҥы ыйга курса иитээччилэр биллэр аҕай дии улуустарынан сайаапка бөҕөтө киирэр. Ону эһиги холобура курсалары эһигиттэн ылаллар дии. Аха, биһиттэн ылаллар. Онно сайаапканан бачча курса тыыга барар диэн уже бэлэмниигит да? Биһи декабрь, январь ыйга Чааһынай хаһаайыстыбалартан заявка хомуйабыт. Чааһынай хаһаайыстыбалар биһиэхэ холобура эдэр кууруссалары иитиэхтэрин баҕарар дьоннор молоднякка заявка түһэрэллэр. Холобур, түөтүйдаах түөтүйдаахтарга уонна хоту улуустар хоту улуустарга эмиэ били түөтүйдаах саҥа сымыттаан эрэр кууруссаларга заявка хомуйабыт. А так бу чугас илин эҥэрдэ чугас чугас улуустарга бу сымыттыы дьар кууруссалар атылыыбыт атыыга таһаарабыт заявка хомуйаммыт. Холобура сылга төһө сайаапка киирээччини? Хаатыл бэйэн бэйэн алта тыынчына былырыҥатылаах холобура. Ол бэйэн алта тыынча сымыттыы дьэр куурусса. Ону таһынан ол саҥа мыттаан эрэр кууруссалар методикалар. Он тыынчаҕа тиийэ. Эн бу сүүрбэччэ сыл куурусса эйгэтэ куурусса иитиитигэр үлэлээбит киһи баай опыттаах буоллаҕын дии да? Онон да холобура бу дьоҥҥо тугу сүбэлиэн этэй куурусса иитиитигэр? Чааһынайдарга диэ. Чааһынайдарга Тон оннук саҥа Чааһынайдар дьоннор холобура эһигиттэн эһиги кууруссаларгыт тоҕо эрэ күн аайы күн аайы хымыттыллар дии арай туран дии оттон чааһынай киһи киэнэ күн аайы хымыттыыр да ол или мин бу эһигиттэн ылбыт кууруссам күн аайы сымыттыырын туһугар тугу гыныахпын сөбүй Бастатан туран, онтон син бир куурусса атын сиргэ тиийбит. Бу маннык биһи клеточный туохха дии. Чааны сиргэ тиийэн баран хин бир били маннык свободно ыыталлар дии. Хин бир 5 күн стресстыыр диэххэ сөп. Дьаһымыттаабат буолан хаалын сөп. Ону сразу иитэр дьоннор билэллэр холобура. Оннотон самый главное аһа. Аһын көрүөхтэрин наада холобура. Ол чааһынайдар кини уойа аабыт буолааччылар дии. Эмис ба буолааччылар дии. Ол наһаа элбэҕэ. Наһаа элбэх. Атын хадыр курсаны наһаа элбэхтик хатымыхха наада буолуо дии. 120 грамм эрэ күҥҥэ. Биир курса Биир курса биир күҥҥэ 120 грамм иһир. Наһаа кыра буолах. Наһаа кыра дии. Роб кини тугар Оннук куруссам уойан хаалбыт быһалаах, сымыттаабат буолан хаалла диэн эриэллэр холобура дьоннор ону Били ыйатан көрөбүт, хас килэ буолбуттарын, тугу аһаталларын ыйытабыт, холобура, оннуча били кыратык кустациялык курсу. Онтон холобура биир курса ортотунан киилэтэ төһө буолуохтааҕа ыйааһына? Киилэ 800-тэн 2 киилэҕэ дуу. Онтон улаата уһуохтаах. Онтон 2 киилэ 200, 2 киилэ 300 уже это ожирениеҕа барар. Уже хомуттаабат буола хаалан сөп. Чо онон билиэхпин өпөбүт дии. Онтон бу витамин иин боппуруоһа хайдай да витаминизация киэнэ кинилэргэ кыдьык иһин биир аһыл били наада буоллаҕа дии. Биһи туох комбикорммутун бэйэбит оҥоробут дии. Бэйэбит оҥорон таһаарабыт. Бу кросспут рекомендациятынан батын бэйэбит оҥоробут. Ол аата аһылыктарыгар били витаминнэрэ барыта киирэ сылдьар. Барыта киирэ сылдьара. Син бир киниэхэ внимание наада. Холобура манна бу Бу алта батарея, сэттэ пароходта. Маннык күн аайы киирэҥҥин кинилэри кытта маннык ааспатаххына, эн маннык туох буола турарын билбэккин. Ол иһин биир үлэһит иһин биир холобура бу сыахха биһиэхэ икки птичницалаахпыт. 69 тыһыынча төбөҕө икки птичница баар. Ол аата бу кууруссалар ким биир бу били киһи кэлэн ааһарын чувствуйдуохтаахтар, билиэхтээхтэр диye. Имэрийиэхпин наһаа баҕарабын даҕаны саан норманан башы көҥүллэммэппой дии. Аха, урут буллаҕына икки родительскай сыахтаах эрдэхпитинэ, тым элбэҕи саастаах птичницалартан эмэ үөрэммитим. Кини буоллаҕына хаҥа үлэлии киирдэхпинэ киирбиппэр родительскай сыахха Любовь Дмитриевна диэн алдьархайдаах туох птичница баара. Кини буоллаҕына кэлэр онно этэр этэ. Биир, биир бөтүүгэр кэлэр онно этэр. Петька драться хочет диир этэ. Аны бөтүүгэ кэлэ-кэлэ клеткаҕа түһэр этэ. Онтон бөтүүктэрэ барыта инник гынар буоллахтара дуу дьаһаныыр этим. Онтукум оказывается именно ол биир бөтүүгэ кинини оннук истэр эбит. До такой степени кинен оннук птичницаларга үөрэнэн хаалаллар хаайыннарга. Син биир кыынар тыннаах буоллаҕа дии ол именно. Отон бу курусалара чай иин билэллэрэ буолуо дьэ. Оннук буолуон э. Уонна бу туох Птичницаларын точно билэллэр, хаһаайкаларын. Ойдаххана атын киикирдээн ужатыннык реакциялыктар. Бу баҕар биһи киирбиппититтэн айманаллара буолуо дии. Сыах салайааччыта буоларын бутан ветеринэрдэри кытары эмиэ үлэлиирим буолуо дии. Аха, бары бииргэ үлэлиибит. Тэҥҥэ. Тэҥҥэ үлэлиир эрэ буоллахха туох эрэ үлэ түмүктээх. Дьэ, быйыл биир 100 мөлүйүөн ымыт оҥоһон таһаардыгыт быһыылаахтыктар. Аха, 103 918 тыһыынча сымыыт оҥорон таһаардыбыт. Ити 2 024 сылга. Аха. Онтон быйылгы сылга былаан Быйылгы былааммыт эмиэ онтон ол сыпараттан түһүө суохтаахпыт диэн. 100 мөлүйүөнү бериэхтээхпит. 100 мөлүйүөнтэн. таһаардахха диэбит да. Аха, таһаардыбыт. Ол аата биһиги Саха сирэ сылга 100 мөлүйүөнтэн тахса сымыыты сиир эбиппит. Наһаа элбэхти. Онтон итинни хөп буолабыт дуу, итини таһынан киирии сымыт баар да? Киирии сымыт баар иһин биир. Син биир баар. Олох уох диэн буолбатах. Ото ол гынан Но биһи сымыппытыгар дьон олох ынтык үөрэннэ диэхпин баҕарабын. Тоойдоххуна уже биһи сымыппыт сибиэһэй буоллаҕа дии. Олох хаамай уһаабыта чэ нэдиэлэ икки нэдиэлэ буолуон сөп. А так олох сибиэһэй сымыттахха турар. Уонна Күҥҥэ 900 коробка таххар, күҥҥэ 900 или тыһыынча коробка атыыга барар. Оннук. Оннук барыта баран иһэр дии. Сымыт хаалбыт диэн суоҕа буолуо дии. Аны бу сымыттарбыт өссө биһиэхэ туохтаахтар дии. Отборнай, бастакы категория, иккис категория, солнышко диэн арахсаллар. Солнышко диэн категория биһиэхэ родительскай сыахтан таххар. Кыра баҕайылар. Кинилэр буллаҕына кыра буолбатахтар. Витаминнэр элбэх. Кинилэр буллаҕына биофон диэн каротиноид, натуральный каротиноид ылан олороллор. Ол иһин аһаа кинилэр желтоктара сап-саһархай буолар аһаа. Онтон бу хаһыс категориялар Бу буоллаҕына 16 сыахтан биһиэхэ экстра тахха. Бу холбонно дьэ көрөҕүт? Уже баран эрэр. Көр, бу экстра Экстра. Экстра диэн атыыга столовая первая экстра диэн көрдөххүтүнэ бу сымыыт сүүрбэ биир хонук ааһа илик сымыыт диэн уже билиэхпитин сөп. А так сымыыт биэс категориялаах. Столовай бастакы, столовай иккис, столовай үһүс, отборнай уонна высшай диэн. Тыйааһыннарынан арахсар. Отборнай диэн отобранное яйцо диэн өйдө-өйдө Отборнай диэн бата биэс категория бата ыйааһыннарыттар. Сааһынан улаатан иһэр даҕаны, оччонон кини улахан сымыыта улаатан иһэр. Ол иһин холобура икки сыллаах кууруссалар, балтараа сыллаах саастаах кууруссалар кинилэр сымыыттара улахан буолар. Ол сыахтан биһиэхэ отборнай сымыыт элбэх тахсар. Бу буоллаҕына эдэрдэр, кинилэртэн билигин в основном столовая первая тахса турар. Экстра. Балтараа сылынан, били этэҥҥэ буола балтараа сылынан уже били забойга забойга ыытабыт. Уонна ол эмиэ барыта эн илиин иһинэн барар да? Забойбут биир ый курдук буолар, биир сыах кэнэ, холобура биир пока забойный сыахпыт реконструкция бара илик, ол иһин биир сыах пока икки аҥаардыы тыһыынчаны өлөрөллөр, ол иһин биир ый курдук ыйтан ордук забойданар. Ол кэнниттэн сыах полностью профпюретка турар. Икки неделя, кыччаабыта икки неделя иһигэр ветеринарнай правиланан хаамай кыччаабыта 14 хонук буолуохтаах. Онно суйуллан, сотуллан, дезинфекцияланан, ремоннанан аныгыскы партияны принимайдыырга бэлэм буолуохтаах. Көрүҥ бу сыах холбонон бу сымыттарбыт бу бара тураллар. Онно көрүҥ эрэ бу кэллилэр. Бу манна түстүлэр. Уонна итиннэ түһэн бараннар ити устун. Были водопад баар батта. Аха, Ол бу оннук курдук, бу. ол оннук аха, ол оннун ааттаабыттар. Онно кэлэн иннэ түһэр конвейерга. Манна харытахха киһи дьон өйүн, дьон тугун, дьон орто дьон таһаардаҕа дии. Дьэ бу курдук киһи доруобуйатыгар куттала суохтук аныгы технологиянан бары ирдэбили тутуһан күннээҕи аһылыкпыт биир көрүҥэ сымыыт оҥоһуллан тахсар. Это птицеводство – это такая отрасль, которая она на месте не стоит, и название «Скороспелая» – это не так просто. У нее очень быстро все движется. Цыпленок вылупляется через 21 день, а через 4 месяца это уже курица, и ты уже видишь результат своей работы. То есть как ты отнесся к родительскому стаду, как ты отнесся к работе инкубатора, как к выращиванию молодняка, и вот получается результат. Поэтому текучесть кадров у нас минимальная. Кому нравится видеть результат своего труда, и кто, ну, заинтересован в развитии и в своем и производстве, они остаются. Дьокуускайдааҕы көтөр фабрикатын салалтатыттан саҕалаан хас биирдии үлэһит бэриниилээхтик ис сүрэҕиттэн үлэлиир. Ол да иһин кинилэр туруоруммут сыалларын ситиһэллэр.